Ацы бон ма 1934 азы Советон Цӕдисы Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд Советон Цӕдисы Хъӕбатыры кадджын ном. Хӕрзиуӕг-иу радтой, адӕймаг йӕхӕдӕг кӕнӕ къорды хсӕн стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ хъайтардзинад куы равдиса паддзахады раз, уӕд. Ахӕм ном канд хӕстон нӕ, фӕлӕ ма сабыр рӕстӕджы сгуыхтыты тыххӕй дӕр лӕвӕрдтой. Советон Цӕдисы фыццаг хъӕбатыртӕ систы авд тӕхӕджы. Уыдон дыууынӕм апрелы 1934 азы Беринджы денджызы пароход Челюскин куы ныгъуылд, уӕд фервӕзын кодтой экспедици ӕмӕ экипажы уӕнгты. Раздӕр ацы номимӕ лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр Советон Цӕдисы Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты кады гӕххӕтт, Фӕлӕ адӕмы цы тӕхджытӕ фервӕзын кодтой, уыдонӕн ма радтой Ленины номыл ордентӕ дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ дӕттын райдыдтой иннӕтӕн дӕр. Дыууӕ азы фӕстӕ уыцы фӕтк ныффидар кодтой закъонмӕ гӕсгӕ. Сгуыхтдзинады иу нысанмӕ Советон Цӕдисы Хъӕбатыры майдан фидаргонд ӕрцыд Паддзахады Уӕлдӕр Советы Президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм августы 1939 азы. Уыцы аз ма ӕхсӕрдӕсӕм октябры сбӕлвырд майданы хуыз дӕр, схуыдтой йӕ Сырх Стъалы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕн лӕвӕрдтой Ленины орден, Сырх Стъалыйы майдан ӕмӕ Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы Кады гӕххӕтт. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, Сырх Стъалыйы иу адӕймаджы схорзӕхджынгӕнӕн уыдис цалдӕр хатты. Закъонмӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуджыты хицӕуттӕн уыд алыхуызон льготӕтӕ дӕр. Кадджын ном фӕстӕмӕ байсыны бар та уыд ӕрмӕстдӕр Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиуммӕ. Ӕппӕты фылдӕр Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ фӕзынд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг, сӕ 92%. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕбатырты нӕмттӕ райстой 12 700 адӕймаджы. Ацы хӕрзиуӕг цыппар хатты ӕрхауд ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ, маршал Георгий Жуковмӕ. Ӕртӕ сырх стъалыйы аккаг систы граждайнаг хӕсты бӕхты фыццаг ӕфсады зындгонд командыгӕнӕг Георгийы номыл дзуары ӕххӕст кавалер, Советон Цӕдисы маршал Семен Буденный, авиацийы маршалтӕ Александр Покрышкин ӕмӕ Иван Кожедуб. Фӕстӕмӕ уыцы кадджын ном байстой 74 адӕймагӕй алыхуызон фыдракӕндты тыххӕй.